Хӑрушсӑрлӑх яланах малти вырӑнта. Терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче ку енӗпе асӑрхаттару ӗҫӗсене мӗнле туса пынипе тишкерчӗҫ. Лару-тӑру лӑпкӑ пулин те умра ҫӗнӗ ҫул. Эппин, самантлӑха та сыхлӑха ҫухатма юрамасть. Терроризмпа кӗрешекен комиссин ӗҫне йӗркелесе пыракан Евгений Терешин палӑртнӑ тӑрӑх, муниципалитетсенче ҫак ӗҫсем тивӗҫлӗ шайра йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе профилактика ӗҫӗсем те тухӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Ют ҫӗршывсенчен килекенсемпе тӑтӑшах уҫӑ калаҫусем ирттернине те палӑртса хӑварчӗ вӑл. Палӑртса хӑвармалла, ҫӗнӗ ҫулхи уявсем ҫывхарнӑ май хӑрушсӑрлӑх малти вырӑнта пулмалла. Видеосӑнавсем ӗҫлемелле, йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен те кулленех сыхӑ тӑмаллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, регионта пурӗ халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче пилӗкҫӗре яхӑн видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен 360-ӑшӗ тӗп хулара. Пиротехника профилактика операцийӗ те ӗҫлеме пуҫланӑ. Унпа килӗшӳллӗн суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслеҫҫӗ, пиротехника пахалӑхне, ӑна упрамалли йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.